Дида аскӀов вукӀарасул гъуве телефоналъ бачӀана цо музыка. Дун вуго гьасда гьеб музыка лъачӀого др-р, др-р абулеб будильник щейин лъуларев цебехъа телефонал. Абила нашид бугила. ТӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола будильникалъе лъулеб жо Къуръанги букӀуларелъи, будильникалъе лъулеб жо хӀадисги букӀуларелъи, будильникалъе лъулеб жо нашидги букӀуларелъи. Хасго музыкаги гьабги добги гъобги, цинги чи балайзе кколеблъи, цинги щиб музыка гъоб буго, лъица ахӀараб жо гъоб буго. Цо щибиле лъалареб саяхъалщинал чагӀаз ахӀараб гъо музыка нахъаги лъун, гъоба Аллагь, Аллагьин абиялъул щиб букӀулеб? Гъол музыкантаз лъала щив чи гъов ахӀулев чи вуго, гейищ гъов вуго, мейищ гъов вуго, щив гъов вуго, мемейищ гъов вуго, гъозда лъала гъох, гъозда лъала гъох. Знаешь, дуда. Щив музыкант гъов вугоха? Запрещённый, не запрещённый, гъолъие агьлу букӀулах. Агьлу. Дуда гьеб кин лъалеб абунани цӀехезе бегьили. Эб лъазе хадун Дагъистан бахун къватӀуги сорулев вукӀар. Сирияла цӀалулев маха нижеда аскӀове ккан цо нилъерав. Молодойха. Дух, дуе цо терезе вачӀар, эбел-инсул гӀарацги бус. Асул наушника гӀинда лъурума буго ва цо балагь бихъара музыка. Нецавун алшал чи вас алинавха. Гъос дие бицана, гъой ахӀули гӀадамалъул эбел, эмен, вац, яц, гъозу ретӀел къуну, рукъу буге ке тугье, кинавго лъалев вастах. Нецавун гъосда дурго анкьумул лъалищ дудайиланха. Ола гьадинанха. Гури буге. Дурго анкьумух. Гъоб аллуа лъалагъо щи музыкайламух. Элъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул рахӀимагьуллагьасул кӀалъай гьелдасан нецаги гьеб 100 на 100 ритӀухъ гьабул. Гъос абулев гьеб жуйила букьун лъунани чи куфралдеца ине бегьули Къуръаналъул аят, аварагасул хӀадис саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул нашидал кьу Аллагь, Аллагь абулев жо букӀулелъидал. Бусун ту аятал жанибачӀу Аллагь, Аллагь. Хъизамалда аскӀов вугеб махалъ бачӀулев Аллагь, Аллагь. Гурищха, цогида чорокаб бакӀал бачӀулев Аллагь, Аллагь. Гьеца цогида бачӀулев жо истиза кколариби гъожу гӀудубигӀанаб. Кулия кколари. Я, чамасда хагъоб цинги ха рекӀеде щулеб безукал гъоб лъезех. Будильникалъе гъоб лъего хӀакъирлъи гьечӀищ? Гурищха, цо чияс жиндир устарасда абулев: «Устар, вы для меня будильники нам». Адабалсан кколеби? Я. Кколарелъидалха. Адабаласан кколар. Жиб-жиб жоялъе агьлу букӀула, жиб-жиб жоялъе жо букӀула. Радал вахъизе лъикӀаб др-р-р, др-р-р. Эля, гуриха? Гъов щехалъулеб? Напсалъе бутӀа букӀелъ. Аллагь, Аллагь, ла, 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 ла. Машаллагь, бусана, цинги гӀенеккан. Алло, гьеб цо. КӀиабилеги щиб бугеб? Къуръаналъул аят буго ба. Ла илагьа иллаллагь илан абурма резко сункезабуна, хехго досухъе ахӀиз нагалъун данде ахӀиз ккан асу единица бер лъугьулев вукӀун, гӀарац асулев вукӀун. Ла илагьа иллаллагь, Аллагьзаби гьечӀо. Иллаллагь абун къунцӀанахъ. Я, Аллагьзаби гьечӀо. Яги къул я айюгьал кафирун. Гурищха? Ла аъбуду дица лагълъи абулар. Ма таъбуду нахъе къутӀана. МагӀна хисизе рес бугеби? Я. Бугелъидалха. Хасго жагьил чияс чамас гъолъул миллат гьабули. Гьабуларелъидал. Хвананиги гьебги бичӀчӀуларо нилъер гӀадамазе. Жакъаги гьебго жо биччайилан кӀолел телефонна жанихъ. Дин гуро къварагӀун буго, кайф къварагӀун буго. Кинасев кайф къварагӀун буго? Тут. Ле, кайфовать ккун гьавулев жо гуро дин бугевха. Дин буго Аллагьасда цо гӀудун, хӀелун, суждаялда чӀун, вакъун, къечун гьавулев жо. Гьедин гьавулев жо дин. Кайфовать гьавун дин гьабиялъ бусурбаби гьале ккунуг. Миллиард бусурбанчиясда жодорго хӀажат тӀубан бажарулел гьечӀебха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо жакъа нилъ ругеб бакӀалдасан. Цинги, гьединанго дин бичӀчӀунгутӀиялдасан ккола цоги ахир гьабун, гьелго нашидазда хурхун, ора Инстаграмалда рукӀула руччаби, яха кӀачан къачӀан нусго батӀияб музыкаги лъун, гьаб куцалъ йикӀулагъой, хӀабиби, я хӀабиби бачулеха. Бегьилиле, бегьуларелъидалха. Бегьуларо шаргӀалъ. Заман бугинги абун гьабулев жо дин букӀуларо. Нилъе букьухъ гьабулев жо дин. Нилъ руго, гьадин хӀунжги цӀани ччарал чих. Нилъе букьухъе бачулев жо машин букӀуларо. Машин буго доб дорожный знаказда рекъон бачиз кколев жо. Нилъе букьухъе машин бачарав чи штрафовать гьавула. Нилъе букьухъе дин гьабурав чи Аллагьасги штрафовать гьавула къиямасеб къоялъ. Гьеб жо лъалареб жо бугебиле? Я. ГьечӀо. Гьеб жо лъалареб жо гьечӀо. Гьеб лъазе ккола. Нилъее авалаб къарну буго, хадур рачӀарал руго, хадур рачӀарал руго, хадур рачӀарал руго, мисаллъун. Къуръаналда жаниб аятги буго, нужее аварагасулъги, аварагасул агьлу-хъизамалъулъги усват, нахърилълъи бугилан. Нилъ доза нахърилълъине кколел чи руго нилъха. Дова Америкаласа бачӀараб цо понятиябазда, довасан бачӀараб Бангладешаласа бачӀараб цо понятияласа, дова индийский кинабаса бусараб цо понятиябазда, бразильский кинабаса бусараб цо понятиябазул цо жуги гӀуцӀун, динияб оболочка, диналда долъул оболочкаги гьабун, гьелда нахърилълъайилан хъван бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, гьаниса нилъее диналъ пайда кьезе кканани, дин гьечӀо нилъее букьу-букьухъе гьабулеб жо. Де букьухъе гьабулеб жо гуро дин бугеб. Дун вукӀизе ккола диналъе букьухъе улевлъунха. Гьел ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизе рагӀи бу ахир абун, жинда тӀаде кканила амру иш, халифалъун тараб махалъ, гӀарабав жинда тӀад гӀарав, гӀажамияв жинда тӀад ругьунав, гьитӀинав жинда тӀад кӀудулъарав, гӀадамазда динин кколеб, диналде аскӀобе къан жо жиндир щибго гьечӀебха. Гьеб ккола доб 1050 сона цебего, 1200 сона цебего абураб. Амма диналдасан жиб гьечӀебха. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо понятиябазда рекъон дин толковать гьабулелъунха.